السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou tande dan namaz Isha, ki li swa dan premie ou deziem rakat, imam finn amenn lafin soura Al-Ankabut, e rapel ki avek nou se dernie aya. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين." Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann ki lite, lager, fina, lakoz nou, "لنهدينهم سبلنا", nou pou gid zot dan nou semin. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann muhsin. Kan nou get sa ayat la, ser frer, kan nou get sa ayat la, ser ser, premie kiksoz ki bizin atir nou latansion, se lemo jihad. Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li dan lesans ki bann ki amenn sa aksion la. Jihad se kwa? Jahada yujahid vedir enn personn ki fer zefor. Depi lamem nou gagn lemo jihad ki vinn laksion, lager dan semin Allah, afin ki parol Allah subhanahu wa ta'ala prevalwar. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala koumanse dir, "والذين جاهدوا فينا", bann ki lager pou nou koz. An premie, li vinn pou bann ki'nn fer hijra dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir zot dan Madina. An segon lie, li vinn pou bann dan Madina. Kifer? Nou pran lexanp de la batay de Badr. Batay de Badr, se bann Quraysh. Bann ki'nn fer hijra, inn vinn Madina, zot, zot ena enn rezon kifer bizin lager avek zot, avek bann Quraysh. Parski inn pran tou nou kiksoz. Me bann abitan Madina, zot, ki rezon zot bizin lager ar bann la? Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konsilte zot avan. Kifer? Parski li pa enn jihad, li pa enn lager ki pou al fer li personel lakoz zot pran sa, me se enn lager pou din Allah. Isi, kan nou pe dir jihad, an trwaziem lie, se sa ki retourn lor nou personelman. Jihadun nafs, jihadul hawa, jihadul shaytan e jihadud dunya. Kat. Jihadun nafs vedir sa nafs ki a linteryer de nou, ki anvi fer sa ki Allah pa finn permet fer, ki pa anvi fer sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, inn rekomann pou fer. Sa nafs la. Jihadul shaytan, sa shaytan ki vini fer waswasa dan nou leker, dan nou latet. Sa kamarad ki dan form shaytan vinn avek nou pou tant nou pou dezobeir Allah. Enn kout koumsa, enn wikenn, enn lanwit, enn kout torise, enn dam, enn, enn, enn. Sa shaytan la. Jihadul hawa, se ki sak dimoun ena enn pasion. Sak dimoun ki li misie, madam, li ena enn dezir. Eski sa pasion la li kadre dapre sa ki Allah ek so profet inn dir? Eski sa ki to pe dezir la, li kadre dan sa ki Allah ek so profet inn dir? E katriem, jihad dunya. Frer, li pa fasil sa. Dan mem lakaz ki mo'nn grandi, mo trouv mo prop frer, mo prop ser, alhamdulillah, li'nn arive, mwa mo pa ti kontan lekol mem dan tipti. Aster, swadizan pou mo fer enn lavans, ena tou mwayin haram pe prezant devan mwa. Tou mwayin haram pe prezant devan mwa. Sa kat jihad ki vini. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina jahadu fina." Vedir larezon ki fer to pe kit sa, ki fer to pe aksepte ranvers to nafs, se lakoz Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Lanahdiyannahum subulana." Nou pou gid zot dan nou semin. An dot mo, pena enn dimoun ki rod lagidans, eksepte li oblize fer zefor, wi, non? Li oblize fer zefor. Asize ti lipie lor gro lipie, pa gagn gidans. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala ki donn gidans. "Man yahdillah, fala mudilla lah. Man yahdihillah, fala mudilla lah." Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala gid li, pena personn pou kapav egar li. Me pou Allah inn gid li, li'nn fer enn zefor, wi, non? Li'nn fer enn zefor. Li pa'nn asize, frer. Ki li swa li'nn al aprann, ki li swa li'nn al fouye, li'nn al fer resers, ki li swa li'nn al demande, me li'nn fer so zefor. Lagidans pa vinn par asize, frer. E trwaziem kiksoz ki nou gagne zis dan sa bout la, kan ou fer zefor, ou gagn rekonpans la. Bann savan depi sa ayat la dir nou, kouma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, enn bonn aksion apre ki ou fek fini fer premie, vedir deziem bonn aksion la, se enn rekonpans de sa premie la, sa. Konpran sa bien, hein? Ou'nn fini gard ou roza Ramadan, fasilman ou klas 6 zour dan Shawwal, ou gard li. Sa se rekonpans sa mwa Ramzan la. Ou gagn rekonpans la dan axirat la, hein? Atansion. Nou pa pe koz rekonpans axirat la. Nou pe koz rekonpans dunya ki motiv mwa res dan lobeisans Allah. Ou fini fer Esha, ou anvi kone sipa ou Esha ena lefe lor ou, gete sipa ou debout, ou fer ou sunna, ou fer ou witar. Parski sa se rekonpans Esha ki ou fek fer la, sa. Koumsa ki ale, frer. E koumsa mem, li kontign, li dir, e rekonpans enn pese. Isi, kan nou pe dir rekonpans, vedir so konsekans. Rekonpans enn pese, se ki to fer enn deziem pese ar sa. Se ki to fer enn deziem pese. Se pou sa, pou enn dimoun li dezobeir Allah, pa enn sel aksion li bizin fer, li oblize fer plis ki enn. Li pa kapav fer enn sel aksion. Parski bazan lor la, nou fini konpran ki kan enn pese pran plas, pou bizin enn lot pese ki swiv, wi, non? Pou bizin enn lot pese ki swiv. Pran li dan ninport ki sitiasion, ki li swa enn bonn aksion ki mo'nn kite, ki li swa enn move aksion ki mo'nn pratike. Kouma mo tom ladan, pli sinp ki ena, se ki kouma dimann mwa kot to sorti, be mo ti dan masjid. Tou sa, mo dan kwin sime, mo pe blage ziska avek kamarad, bien badine, bien tou. Namaz inn fini lontan li, hein. Si dan Ramadan, la tarawi fini. To fer tarawi, me kan to fer sermon rantre 10h15. Sa aksion ki to'nn fer, to'nn kit tarawi la, ki ofet pa ti obligatwar lor twa. Me selman to'nn donn linpresion ki to pe fer li, wi non. Li bizin enn konsekans, wi non. To pou al koz Bondie kan to rant lakaz la. To pou al koz Bondie kan to rant lakaz la, twa. To pa pou kapav dir, lor deziem lakaz, mo'nn sorti. To ale kouma trouv li kot mo konfi. E bokal la ti pe riy ar mwa. Hein. Sa model la, to ete, twa. Non, frer. Ki fer? Parski konsekans de enn pese vinn enn lot pese. Sa so rekonpans sa. Donk, letan trwaziem pese la vini, sa se rekonpans deziem la. Letan gete dimoun la kontign al dan kwa? An dezobeisans Allah. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki lager, ki fer zefor dan mo semin, lanahdiyannahum subulana, nou pou gid li. Vedir, apre avwar ki li fer enn bonn aksion, ki pou swiv li? Enn lot bonn aksion, enn lot bonn aksion. Letan gete, tou sa bann bonn aksion la par lord Allah, li lir so Koran. Gramatin, li vinn Fajr, ou trouv li donn sadaka. Apre li asize, apre namaz, li sorti, li aste dipin, li res mazinn. Tou sa bann bonn aksion la ki pe vinn enn apre lot. Sa se rekonpans sa bonn aksion ki to fek fer la. Sa ki dir nou, Allah dir nou, li pou gid sa dimoun la dan so semin. Get gidans la kouma vini, frer. Get gidans la kouma vini. Gidans la, se kwa aster? Se ki ou pou trouv dimoun la akimil bonn aksion apre bonn aksion. Ou pa trouv li enn dimoun ki satisfe. Ah, zordi mo resi fer mo sink namaz korek. Li trankil la, li non. Li rant lakaz, li lir Koran la. E pena personn pou kone la. E ni li donn nou linpresion ki li sa kalite dimoun la. Li pa vini, ou dire badiou bien drese, pie d'bot bien sorti, ou dire labarb bien lwile. Li pa donn nou linpresion la ditou, hein. Ou get li rant dan masjid, ou dir sorti, konbien dimoun, personn pa konn zot lor later, me devan Allah zot ena gran daraja, frer. Konbien dimoun, personn pa konn zot lor later, me devan Allah zot ena daraja bien ot. Parski se pa devan lizie dimoun ki nou gete, me se devan Allah ki nou reprezante. Se pou sa, kan bann la koz Ibrahim alayhis salam, zot dir, fatan yuzkaru lahu, yuqalu lahu Ibrahim. Enn fatan, enn zenn garson. Ou dir kouma nou dan langaz kreol nou dir la, bann ti trwa kar la, la. Koumsa bann la dir li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ki li dir konsernan Ibrahim alayhis salam? Inna Ibrahima kana ummatan wahida. Ibrahim alayhis salam, li ti enn umma, li ti enn pep dan limem. Devan lizie dimoun, li enn ti zenes. Me devan Allah ki li ete selman, li enn pep. Pa get ki nou ete devan lizie dimoun, frer. Get ki nou ete devan Allah. E an dernie, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa inna Allaha la ma'al muhsinin. E sertennman Allah, li avek bann muhsin. Enn muhsin se kisannla? Enn muhsin, al-ihsan, kouma Jibril alayhis salam kan ti demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fa akhbirni anil ihsan. Fer mwa kone se kwa al-ihsan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. To ador Allah koumadir to pe trouv li devan twa. Si to pa kapav fer koumadir to pe trouv li, be kone li, li pe trouv twa selman. Rant dan sa leta despri la. To rant dan labank, to rant dan sikirsal, to rant dan mall, To rant dan masjid, to pe al twalet masjid, fer atansion, kamera pe get twa. Parski sirtou bann ki res itikaf, zot al fime dan twalet. Ena masjid, hein? Pa pe dir kot sa. Zot al fime dan masjid, dan twalet masjid. Vedir kouma seri fini la, koumadir lasemine laba. Me letan fer reynion lane answit, dir zot mo ena kamera, li fer sakrifis 10 zour, 10 nwit, li pa fime lerla. Kifer? Parski kamera la la. Isi, se pa kamera sa, parski li kapav tegn tou kamera la. Isi pe dir mwa, met twa dan leta despri kan to pe ador Allah, koumadir to trouv li. Si to pa kapav fer koumadir to pe trouv li, me kone li, si li pe trouv twa selman. Twa fer koumadir. Me kan li, li pe trouv twa la, pa fer koumadir sa. Vreman, li pe trouv twa. Sorry. Allah subhanahu wa ta'ala, li avek sa bann dimoun la pou so led. Bi awni, bi nasri, pou fer li fer laviktwar. Get sa bout la, frer. Parski parfwa, ena dimoun, li poz kestion, be lobeisans Allah, sa nou gagn, inshallah, dan axirat. Non. Se lobeisans Allah ki fer twa gagn lareisit dan dunya. Se lobeisans Allah ki pou ed twa pou sorti dan difikilte. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan sourat Talaq, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Selwi ki per Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li gagn semin sorti. Se pou sa bann savan dir nou, kan enn dimoun tom dan problem, premie kiksoz ki li fer, demann Allah pardon. Demann Allah pardon, fer boukou bonn aksion. Bliye problem la pou enn moman. Parski kan to rapros avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Yaj'al laka makhraja", li pou fer twa gagn semin sorti. Aret abitie al tap laport zot tou. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir twa seki li pou bizin aster gete. Non, non, to'nn fer enn tawba sinser la. To rapros twa avek bann bonn aksion, li fer twa gagn semin sorti. Sa Allah fer. Donk, sa lobeisans ki vinn dan koumansman sa aya la, li vinn avek jihad, li vinn avek zefor. Enn dimoun pa pou gagn lagidans san ki li fer zefor. Li pa vinn dan fami, li pa vinn dan ADN, li pa vinn dan disan sa. Li vinn atraver zefor. Enn fwa ki to gagn li, kone sa se premie rekonpans ki to pe gagn dunya pou sa zefor ki to'nn fer la. E enn fwa ki to gagn lagidans, to pou fer to bann bonn aksion swivi dan lot bonn aksion. E kan to amenn sa mod de vi la, atann ki ninport ki moman, Allah subhanahu wa ta'ala pou la pou twa selman. Kifer? Parski li'nn dir, "Ma'al muhsinin", li ansam avek enn muhsin. Pena okenn bonn aksion ki to pou fer ki pou rapros twa plis avek muhsinin. E Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki gagn sa tit la, al-muhsinin.